Horas ma hubanta haganupan bapa pakon inang. Nasiam bapa, inang, sonai age na maposo, parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani ibere ope banta hajorgiton, gabe boi hita mandihuti parmingguanta sadari on. Sonai homa age nasiam na i rumah, na mangikuti parmingguan on melalui live streaming, horas ma homa hubani nasiam. Tarpuji ma tongtong goran ni Tuhan. Paima ipungkah hita ibadahta on, adong piga-piga hal na porlu sipadason nami, ai ma na parlobei. Galanganta ipadas ma secara non tunai, dengan mentransfer hu rekening ni kuriata, atap melalui QR kode na boi iidah hita bani layar monitorta bei. Na paduahon, mewakili pimpinan harian Majelis GKPS Cikoko, ihatahon hanami ma selamat berkebaktian ma banta haganupan. Tuhan Jesus ma na mamasu-masu. Ia goran ni minggunta sadari on ai ma tahun baru. Tema ni minggunta, habayakon ni idop ni uhur ni Tuhan. Sihol ma pungkahonta parmingguanta, ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, marhitei na ibere banta panorang marsaat teduh. Marsaat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 201, ayat 1 pakon 6. Puji tongtong Jahowa tongon. Puji tongtong Jahowa tongon, gabe parolong atei sadokahni, gabe parolong atei. Sai bujur pe mandoding ale, mamuji-muji Tuhanta Naibata i surga, pardiar gabe na marmulia i. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Tapi anggo idop ni uhur ni Jahowa totap do ronsi sadokah ni dokahni bani sagala na mangkabiarisi, anjaha hasintonganni marnini marnono bani na manramotkon padan binahenni pakon na mardingat parentahni laho mandalankon ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marihutkon Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, tarima kasih ma Bamu halani iramoti Ham do hanami marhitei idop ni uhurMu, ase boi hanami mandipar bani tahun baru on. Halani ai, patut pujionnami Ham, anjaha patimbulonnami goranMu na pansing in. Maidop ma uhurMu bennami, parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase bayu uhurnami marhitei Tonduy Napansing in, janah gabe margogoh hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhiteihon in gabe boi ihorjahon hanami harosuh ni uhurMu ronsi ujung ni goluhnami. Amen. Hundul ma huria. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 238, ayat 1, 2 pakon 3. Sai hu lobeiMu, Tuhanku. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa langit pakon tanoh on, Ham do harohan ni sagala pasu-pasu na gabe goluhnami. Ham do na mampargogoi janah mangkasomani hanami bani horjanami ari-ari, mambahen boi in mambere buah bennami. Hape hotop do ipaambur-ambur hanami pasu-pasu na binereMu in, sinadongan, gogoh ampa habotohonnami gati iparsoya-soya hanami, marhitei na lang ipakei hanami in romban hubani hataMu, ampa bahen hasangaponMu. Lobih ni ai ope, gati in gabe dalannami manundalhon Ham. Mangelek ma nuan hanami hu Bamu, sasap Ham ma dousanami in, holong ma ateiMu, hasomani janah pargogoi Ham ma hanami, laho mampargunahon haganupan pasu-pasuMu, romban hubani harosuh ni uhurmu, janah baen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu, sonai age bani goluhnami ari-ari, ase tongtong tarpuji goranmu marhiteihon ni goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibaen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 137, ayat 1, 3 pakon 6. Sadokah Jesuskin. Sadokah Jesuskin mangkasomani Ia, maparusan sohor-sohor, sai bani Sai ipatuduh au bai hasonangan in, iiring-iring Jesus au mardalan hujin. Hutonggar ma tongtong Jesus suruh bei, ai Ia Tuhan tongtong na so marhinggan in. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarong na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak mangira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Laho manangar hata ni Tuhan hita, puji hita Tuhanta marhitei mandoding humbani buku Haleluya nomor 53 ayat 1 pakon 3, O Raja na sumurung. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, domma itaruhkon Ham hanami bani tahun na bayu, tahun paridop ni uhuran, na pinaondosMu hu tongah-tongah nami riap. Malas tumang uhur nami Bapa. Togu Ham ma hanami na galek on, bobai Ham ma hanami na galek on, ajari Ham ma hanami na hurang pentar on. Ase tahun bayu na dob ibere Ham hubannami, seng ianjai ipasoya-soya hanami, tapi mardalan ma hanami bani ganup rosuh ni uhurMu. Tuhan, sihol hanami manjalo hata hagoluhan na humbaMu. Ajari Ham ma hanami ase mangarusi hanami, ase hata hagoluhan na pinaondosMu mambahen lambin martenger ni uhur hanami bani ganup ari-ari ni goluh na pinaondosMu. Marsahap ma Ham Bapa, ai domma sirsir hanami haganup laho manjalo hata hagoluhan in. Ibagas Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami ma tonggonami on. Amen. Horas ma, selamat ari Minggu ma hubani haganup nasiam na hinarga ibagas Tuhan Jesus Kristus, bapa inang na maposo, dakdanak kuria ni Tuhanta. Halani ibagas suasana tahun baru pe on tene, anjaha on ma minggu atap pe ari Minggu na parlobei banta bani tahun baru na binere ni Naibata, lang salah nini uhurnami padasonnami hubani nasiam. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Atap na sonaha bei pe goluhta, atap na sonaha bei pe sonari pergumulanta ni uhurnami, Tuhan sudah menghantar kita masuk bani tahun na baru. Berarti kita punya keyakinan yang teguh, keyakinan na kokoh. Tuhan tidak membiarkan kita sendiri mardalan manlopusi haganupan ari na sihol idalani hita. Salinari, selamat tahun baru ma, Tuhan bersama dengan kita. Bapa inang jemaat Tuhan na ihaholongi hanami. Firman Tuhan banta bani ibadah Minggunta sadari on, tarsurat ma ai bani Epesus. Epesus bindu 1 ayat 3 das hubani 14. Epesus 1 ayat 3 sampai 14. Hubasa ma hata ni Tuhan on, sonon ma isuratkon hatani ijai. Hata puji-pujian halani bagei ni pasu-pasu. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, ase pansing hita anjaha lang panurakon i lobeiNi ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni iainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhur ni na marmulia in, na niidopkonNi banta ibagas na hinaholonganNi in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Isurahon do bani gok ni panorangNi, pasadahon haganup na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Ibagas Ia do ipilih hita, na dob tinontuhonNi hinan domu hubani sura-suraNi, ai ma Naibata sipasaut haganupan ai, domu hubani rosuh ni uhurNi. Ase tarpuji hasangaponNi marhitei hita, na dob mangarap hinan bani Kristus in. Anjaha ibagas Ia do nasiam, dob ibogei nasiam hata hasintongan in, ai ma Ambilan Na Madear pasal haluahon nasiam, anjaha ibagas Ia do porsaya nasiam Bani. Ilak nasiam marhitei Tonduy Napansing na pinarbagah-bagah in. Ai ma sikoram ni siteanonta in, bahen haluahonni na hinopkopni, ase tarpuji hasangaponni in. Singgan jai ma das ni hata ni Tuhanta. Bapa inang kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhanta, Paulus on sedang ibagas tutupan, terpenjara, mengalami sada pengalaman na sangat borat do ai tene. Terpenjara bukan gambaran pribadi na merdeka. Terpenjara kan sedo sada gambaran hidup halak na bebas mangkorjahon, melakukan, ataupun mambahen bahat na boi ibahen ibagas goluh. Salinari Paulus dalam konteks di ambilanta terpenjara, tapi pengalaman dari seorang yang sudah melekatkan dirinya pada Kristus. Halak hape na dob ibagas Jesus, bukan perkara na sulit bani mangkatahon, na puji ma Naibata Bapa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Orang yang sudah memang tidak hanya sekedar berkata tentang Yesus, tapi memang domma mambere, mengikatkan dirinya pada Kristus, bukan perkara yang sulit untuk berani berkata, na puji ma Naibata. Pergumulan nongkan hape lang mambahen Paulus mengalami keadaan na betul-betul lalap holsoh ibagas holsoh. Keadaan na terpenjara lang membatasi ruang ni haporsayaonni untuk terus mengaku, berkata bahwa Tuhan adalah segala-galanya bagiku. Haganupan na hinarga ibagas Jesus Tuhan, i tonga-tonga ni keadaan ni na terpenjara nongkan, dia masih menyempatkan diri manongos, mengirimkan suratnya. Surat apa? Surat bahwa dia tidak mau keadaan ni na terikat ai, na terkurung, terpenjara ai, mambahen ia marronti untuk mengingatkan banyak orang, termasuk halak na i Efesus bani panorang ai, bicara tentang fokuslah tetap ibagas Jesus. Namin kan anggo halak tene, das porini au pe age bapa inang, kalau aku punya pergumulan, kadang-kadang memang aku lebih berkonsentrasi bani pergumulanku. Kadang-kadang memang au lebih banyak mengalokasikan ruang hidupku untuk mencari jalan keluar ni persoalanku. Sonaha do mungkin au sompat, bagaimana mungkin aku sempat memikirkan orang lain, sementara aku pun masih dilanda sada prahara na kuat bani goluh. Tapi ijon dah kita, Paulus justru mengirimkan surat, dia mau bahwa mereka yang sudah percaya bani Tuhan na i Efesus betul-betul tidak boleh kehilangan fokusnya terhadap pemberian Tuhan, ai ma kasih karunia ai. Orang yang memang sudah meyakini bahwa kasih karunia ada di atas segalanya, lang ra ia soh, lang ra ia terhimpit bani keadaan ai. Halani ai Paulus paingatkon jemaat Tuhan, sonaha ase boi bahwa sebagai orang yang sudah mendengar dan percaya pada Yesus, lang adong hata magou, lang adong hata-hata dingan, tapi na adong makinlah hidup di dalam Yesus. Paulus bicara tentang bahwa kita ini adalah orang pilihan Tuhan. Paulus mangkatahon hubanta bapa inang, kita adalah milik Tuhan. Lang hubotoh apakah lang ongga ham mangahapkon ai, atau ra do sonai di saat engkau sedang mengalami sebuah ujian dalam hidupmu. Ra do ham payah mangakuhon, aku adalah milik Tuhan. Apalagi sanggah lang adong halak songon na manawarhon jalan keluar, apalagi lang adong temanmu melewati kesukaran ai. Bapa inang, boi do hita mangahap seolah-olah aku diabaikan Tuhan. Hape Paulus bani ambilan on mangkatahon bahwa kita dipilih, ditetapkan, kita adalah pribadi na berharga, hita hape persekutuan na harga bani Naibata. Halani ai do ase habayakonni na hun surga ai ibere banta, ase ulang magou hita binahen ni haganup na masa na adong i tongah-tongah ni goluhta ge i tongah-tongah ni dunia on. Paulus salinari adalah pribadi yang dekat dengan Yesus, bukan berarti dia terbebas dari persoalan. Karena itu tidak boleh lang hape iarahkon Paulus kita, anggo dong hape bamu sitaronon ai menuntut bani Naibata. Sitaronon lang hape dalan mambahen hita laho mangkatahon, Tuhan tidak melakukan kasih na sesungguhni banta. Halani ai, sebagai pemilik dan pewaris kasih karunia, i tongah-tongah ni goluhta sonari lang be hu Epesus ai tumang, tapi hubanta hata ni Tuhan on sihol mangkatahon, marbanggal ma ham ibagas harosuh ni Tuhan. Age marompot-ompot, berhimpit-himpit, berderet-deret persoalan. Bukan itu jalan bagi kita mengundurkan diri sebagai orang yang sudah dipilih untuk keluar dari pilihan ni Tuhan. Teksta on mangkatahon nasiam bapa pakon inang na hinarga ibagas Jesus Tuhan. Tahun na baru na dong banta sonari adalah kelanjutan dari peristiwa tahun 2020. Kita selalu mangkatahon bahwa tahun 2020 adalah tahun na sukar, na borat tumang. Tahun di mana kita harus memasang segala metodologi dalam diri kita. Bagaimana supaya kita bisa bertahan bani keadaan ai. Tapi ningku nongkan halani tahun na baru na ibere do on, lang mungkin ipaturut Naibata ham. Tuhan tidak pernah hanya menjadi penonton dalam dirimu. Tuhan tidak pernah hanya mau tahu dengan persoalan ni hidupmu. Tapi Tuhan selalu berpikir anjaha merencanahon bagaimana sonaha do dalan ase terbebas kita humbani bage ni paruntolon ai. Kasih karunia itu tidak boleh hilang bamu. Memang lang tarkahua ai nasiam bapa pakon inang. Kadang-kadang dunia on boi do manyihir hita. Artini ipoles kita ge dari orang yang sudah bahagia dengan adanya kasih karunia, tiba-tiba berkurang kebahagiaanta karena kita tidak punya apa-apa bani goluh on. Halani ai ningku nongkan ai, lang pala tarsonggot hita anggo Paulus mangkatahon bani teks na legan, untung do bangku hamatean, au do ma memandang hu lobei, lang be memandang hu pudi. Paulus bukan menganggap enteng tidak perlunya hidup di dunia ini, tapi salinari age pe lang ai be bani, tapi anggo domma kasih karunia ai dong bani, on do mambahen boi marmalas ni uhur, berpengharapan ibagas goluh on. Halani ai sada pengalaman nami sanggah martugas i Sinasih. Nasiam bapa pakon inang, saya pernah dijumpai oleh dua orang pendeta yang datang. Lalu pendeta on roh hu tempatta, mereka waktu ketemu dengan kita berbicara, anjado nasiam, oh kami satu dari Jakarta, satu dari Jogja. Kebetulan satu pendeta dari GKI, satu lagi dari gereja yang lain. Maraha nasiam hujon? Dalam rangka aha nasiam ningku, nasiam bapa pakon inang. Mereka ditugaskan oleh seorang Kristen yang memang mengakui, mengamini bahwa berkat dalam hidupnya sungguh luar biasa dilakukan Tuhan. Adong sada halak Kristen na marsinadongan mangaku bahwa apa yang dia punya adalah titipan dari Tuhan untuknya. Lalu karena dia merasa, mengakui, mengamini bahwa itu titipan Tuhan, maka dia punya janji yang kuat untuk mendistribusikan, mambagihon na adong on bani, ase boi gabe pasu-pasu homa hubani halak na legan. Dob konsi marbuali, setelah bicara sekian menit, ternyata dua orang pendeta yang hadir ini adalah mereka berkeliling di daerah Indonesia on. Markaliling do sidea, apalagi hu huta-huta. Mase sidea markaliling, sidea sihol pasautkon rencana besar ni halak na marduit nongkan. Bahwa seseorang yang sudah diberkati itu, dia ingin jangan sampai ada persekutuan orang Kristen, persekutuan anak-anak Tuhan, mintor magou, apalagi bagi persekutuan atau sekumpulan orang yang sudah mengaku milik Yesus sampai bubar hanya karena tidak ada rumah ibadah. Lalu tujuan dan kehadiran mereka ke banyak tempat Indonesia on ge, Bapa Inang, bagaimana supaya persekutuan itu punya gedung gereja. Halani ai, anggo itotal, lang hubotoh be nini sidea, berapa pribadi yang diberkati ini sudah mengalokasikan dananya, bagaimana agar gereja bisa berdiri. On ma horja ni sidea, nasiam, Bapa pakon. Bahat tumang. Lalu dari pengalaman mereka bahwa sagala na dob ikunjungi sidea ai, ievaluasi sidea do ai sali 3 bulan. Apakah persekutuan itu masih hidup? Apakah persekutuan itu sudah mengalami goncangan? Apakah persekutuan itu sudah malah mengalami kemunduran halani bagei ni na masa ibagas goluh on? Tapi nini sidea, dari pengalaman ni sidea, mungkin kami tidak dapat membantu seindah gedung gereja yang lain. Tapi setidaknya kami sudah bisa menyediakan tempat na biasa, tapi di sana mereka sudah bisa bersekutu. Kerinduan ni bana jangan sampai ada orang yang hilang kalau sudah mewariskan nongkan ai, horja na ibahenni ai. Orang-orang Kristen jangan sampai kehilangan fokus ni pasal janji ni Tuhan. Borat pe tahun 2020, atap na laho borat pe tahun 2021 on, Bapa Inang. Engkau milik Tuhan. Hatahon ham ai bagas rumah tanggamu, rumah tangga kami ini adalah milik Tuhan. Rumah tangga kami ini adalah rumah tangga pewaris kasih karunia itu. Karena itu apapun, aha pe na masa, na dong, na roh mandorab hanami, tidak mundur. Lang ra hanami magou halani bagei ni na masa ibagas kehidupan on. Tahun na baru on membutuhkan resolusi iman na kuat humbamu. Tahun na baru on membutuhkan halak na berani, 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 botul-botul barani mandompakkon aha pe resiko ibagas kehidupan on. Topikta nongkan mangkatahon habayakon ni idop ni uhurni, kekayaan kasih karunia Tuhan. Boi do lang bamu habayakon ni tanoh on, boi do lang bamu haadongan ni dunia on, tapi halani domma ondos bamu, ai ma idop ni uhur ni Bapa ibagas Tuhanta Jesus Kristus in, gabe marpos ni uhur ma hita mandalani tahun 2021, tahun na baru, tahun na binere ni Tuhanta hubanta. Halani ai, songon Paulus on ma hita, nasiam kuria ni Tuhan, tidak belajar mengeluh di tengah-tengah kedukaan. Tidak belajar untuk protes bani ganup kesedihan ai. Penjara, ruang na lang lebar, ruang na serba sempit, ianan na lang boi untuk bebas. Lang mambahen Paulus on seorang pencipta syair kesedihan. Tapi justru penjara itu mengajarkan dia dan membagikan apa yang dia imani pada orang lain. Age pe dong kape on, lang boi mundur atap mangundurhon diri au humbani janjingku pakon padanku na sihol manggoluh ibagas idop ni uhur ni Tuhan ai. Halani ai niuhurhu, padan janji ni Paulus ai do homa, bapa inang jemaat Tuhan, yang kita perlu juga lakoni di dalam hidup kita. Kalaupun masalah itu belum selesai, atau yang satu belum selesai, sudah lagi datang yang lain, lang masalah ai. Lang masalah ai. Haganupan ai lang boi mambahen ham untuk magou. Gaya hidupmu pe lang ibere teksta on gaya hidup yang bukan Kristen sesungguhnya. Halani ai ibagas goluhta on, perjuangan ni goluhta on, age pe ningku nongkan ai lang adong ope hamonangan humbani sada masalah ai, tapi maningon kos-kos ma haporsayai ham Tuhan ai. Jangan buat rasa duka pada Kristus tentang diri kita. Ulang gabe marborit ni uhur Jesus mangidah kita. Dia sudah datang memilih kita, menetapkan kita, membuat kita menjadi prioritas. Dia akan sedih saat kita berlaku curang di dalam diri kita on. Ase ningku nongkan ai, halani sonai ma harga ni Naibata ai banta, nasiam bapa pakon inang kuria ni Tuhan. Berilah jawabmu yang baik. Bere ham ma responmu. Haganupan aneka ragam ni hidupmu, aneka parlahomu bani goluh harus betul-betul langgam ni Kristus. Langgam ni Kristus ai ma bahwa karakter ni Kristus ai lang boi copot humbamu. Karena itu, sebagai pewaris dan pemilik kasih karunia itu, jangan membandingkan hidupmu dengan orang. Lang pala etek uhurmu anggo na legan do maberes, hape ham lalap lang beres. Ulang ibandingkon hita pengalaman ni hidupta, suka dukata dengan pengalaman suka duka orang-orang di sekitar kita. Kasih karunia bukanlah sesuatu yang murahan. Malas ma uhurmu anggo domma ibagas ai ham, nasiam pakon inang. Seperti Paulus, kita mau memberi pengaruh yang kuat. Bahen ham ma kuat ni dirimu, gabe sada tambar, gabe sada warna ni pemberitaanmu terhadap orang lain. Ase anggo dong hita na tahan mengalami kesakitan-kesakitan on, tapi anggo lang adong keluhan bani kesakitan on, justru itu menjadi poin na luar biasa do ai bani halak. Halani ai tahun na baru, tahun 2021 on, bagi Tuhan itu bukan misteri, meski banta itu misteri. Tapi orang Kristen, pewaris dan pemilik kasih karunia, tidak pernah ragu bahwa memang tang sijengesan do na sihol ibahen pakon ipaondos Naibata hu tongah-tongah ni pargoluhonta on. Halani ai age lang bamu habayakon ni dunia on, tapi maningon ijalo hita habayakon ni idop ni uhur ni Tuhan ai. Bahat do cobaan, bahat do tantangan, bahat do ujian humbagas pakon hun luar, na boi mambere pengaruh bani dirinta. Boi do hita makin bagus ibagas Jesus karena pengaruh itu, tapi banyak sekali pengaruh itu membuat kita semakin tidak menurut Kristus. Watak dan karakter Kristus boleh semakin hilang. Boi lambin lang adong banta. Tapi ijon ma nongkan ai janji ni Tuhan bahwa di tengah-tengah medan perjuangan kita ini ada Roh Kudus yang selalu bekerja bamu. Ada Tonduy Napansing na torus berpihak bamu. Adong ijai gogoh humbani Tuhan ai ma Tonduy ai mambahen hita bukan menjadi makanan-makanan ni haganup sagala na jahat. Karena itu kita pasti bisa mengalahkan ai i tongah-tongah ni medan perjuanganta. Kasih karunia itu akan sempurna pada harinya. Halani ai, ulang adong hita na berani coba-coba untuk mempermainkan kemurahhatian Tuhan itu. Ingatlah betapa berharganya, betapa luar biasani ham bani Naibata. Ase ulang ipasoya-soya hita sibere-bere ni Tuhan na sonin luar biasani banta, bapa pakon inang. Halani ai, semangat ni Paulus on maningon tading ma homa banta i tongah-tongah ni keadaanta na serba-serbi sonari. Semangat ni Paulus on harus menular anjaha boi itularhon hita i tongah-tongah ni keadaanta na serba-serbi sonari mambahen hita boi galek ibagas Tuhan in. Tapi nini uhurhu, halani milik ni Tuhan do hita, maningon gogoh do hita mangarap ibagas Tuhan in. Adong do ongga tene ibagas Bibel ai, bagaimana Ayub, Job itu harus melewati satu ujian yang besar. Tapi kita coba lihat bagaimana di tengah-tengah keadaan ai, memang adong do sompat ibagas uhurni, songon na ragu, songon na sangsi, songon na curiga ia, seolah-olah Tuhan tidak berpihak bani. Tapi dalam keadaan pergumulan itu pada akhirnya Tuhan bisa selesaikan. Saya tidak hanya mau bicara tentang masa akhir dari hidup ni Ayub. Kita tahu di tengah-tengah ancaman na masa bani dengan beraneka ragam keadaan yang menyusahkan diri, Allah memenangkan dia di tengah-tengah keadaan itu. Nini uhurhu on ma hita. Segala hal yang sulit, kalau sekarang mau kita coba daftarkan, mungkin ibagas dirita, ibagas rumah tanggata, ada banyak daftar yang menyulitkan diri kita. Tapi saya hanya mengajak nasiam, di tengah-tengah daftar kesulitan, di tengah-tengah daftar kesedihan, di tengah-tengah daftar na membuat bingung, na membuat lemah, na membuat putus asa ibagas goluhmu, saya hanya punya satu tulisan, bahwa kasih karunia Tuhan ada berpihak pada kita. Halani ai, kekuatanmu melewati masa sulit itu pasti akan menjadi firman yang hidup bagi banyak orang. Anggo lape pe salosei naboritmu on, ilewati ham naborit ai tanpa keluhan, saya pikir pada saat yang bersamaan, Bapa Inang, Allah sedang mempersiapkan kisah itu menjadi sesuatu na meneguhkan dan menguatkan kehidupan orang lain. Lalu saat engkau diberkati Tuhan, berderet-deret berkat itu bamu, maropot-opot roh pasu-pasu ai. Saat engkau sedang berada dalam level na sonai ai, tapi terus kam boi rendah hati. Nini uhurku, pada saat yang bersamaan Allah sedang membangun sebuah skenario bahwa pengalaman baik itu, jika engkau tetap dalam kerendahan hati, selalu menyebut nama dan memerlukan Tuhan, bahwa ijai kisah itu juga akan memberkati orang lain. Oh Tuhan, saya lihat dia begitu diberkati, tapi tidak ada sedikit pun secuil kesombongan dari dirinya. On ma pewaris dan pemilik kasih karunia ai, nasiam bapa pakon inang. Karena itu, anggo lape dapot jalan keluar humbani haganup na masa sonari, saya tidak mengajak nasiam untuk ragu pada Tuhan. Mari kita lalui tahun 2021 ini dengan penuh harapan, penuh keyakinan, penuh dengan sorak-sorai bahwa Tuhanku akan menolong aku di tengah-tengah keadaan ini. Ase anggo au lang hupardulihon, hutonton bani TV ai, hutonton bani YouTube ai, humbani Mbah Yul, sedo ai. Paranormal ai. Akan begini, akan begini. Anjaha piga-piga ari na lalu, hubaca do horoskop. Gemini kebetulan bintangku. Pekerjaan sukses, keuangan lancar. Wah, au pe da. Aluh, isingku basa homa horoskop on. Tapi lang ongga iajari Tuhan hu au sebagai pemilik dan pewaris kasih karunia percaya pada horoskop. Dilarang besar menaruhkan harapan pada ramalan-ramalan seperti ini. Jangan khawatir, yang penting tetap dekatkan dirimu bani Tuhan. Totap sobut kam goran ni Tuhan. Ulang ragu, ulang bimbang. Karena itu Tuhan dalam khotbah ini mengajak kita, mari bersatu padu. Mari benar-benar kita kejar, kita layakkan hidup na kudus, tidak bercacat, hidup na betul-betul menurut standar ni Tuhanta Jesus di tengah-tengah segala keadaan na masa banta. Halani ai, galek do tongon angkulanta on, tapi anggo Tonduy do marhorja banta, bapa pakon inang, visi sorgawi ai tidak boleh hilang dari kehidupan kita. Karena itu, kuatlah di tengah-tengah keadaan sekarang. Semangat tahun baru on adalah semangat untuk semakin sadar bahwa Tuhan ada bersama dengan kita. Semangat tahun baru on, baik kita on ibagas rumah tangga, keluarga, bahwa Tuhan mengizinkan kita masuk di tahun yang baru karena Dia Tuhan, Sang Penyelamat kehidupanta ai, membangun kisah baik atas kehidupanta on. Era ni Paulus domma berlalu, bapa inang. Sekarang dituntut adalah era kita. Era di mana kita sebagai anak-anak Tuhan yang kuat, sabar, tabah, tongah-tongah ni sagala masalah na masa bani kehidupanta on. Kau tidak berjuang sendirian, sebab Kristus ada bagimu. Kuat dan tetaplah melabuhkan harapan kita pada Tuhan na dob mamilih pakon na mangkasomani hita. Selamat tahun baru, selamat menaburkan pengharapan pada orang lain, selamat melakukan hidup yang benar di hadapan Tuhan. Anjaha selamatlah menjadi panutan secara rohani atas hidup orang lain. Pemberian rohani, habayakon ni Tuhan, kita adalah pemilik dan pewarisnya. Tuhan beserta dengan kita. Amin. Martonggo ma hita. Itaruhkon Ham hanami, Tuhan, bani tahun na baru, tahun 2021 on. Idop ni uhur na humbamu do haganupan in. Allah domma manohu hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus. Gabe parsimada ma hanami bani haluahon na manongtong in. Tapi i tongah-tongah ni dunia ope hanami, Bapa. Dunia na kadang-kadang mambahen hanami galek, na boi mambahen hanami talu. Tapi nini uhurnami domu hubani hatamu, sihol do ase goluhnami memiliki pembeda na luar biasa, bukan hanya secara teori, tapi secara perilaku, watak, karakter, orientasi hidup. Maka bani tahun na baru na bineremu, kami ingin menjadi seperti yang Kau inginkan, Tuhan. Pengalaman na borat, cara khusus bani tahun 2020, itu dapat menambah tonduy habiaran bannami. Tapi bersama dengan Tuhan kami tidak trauma. Bersama dengan Tuhan kami songsong harapan, kami sandarkan pangarapan nami Bamu. Halani ai suka duka na masa bani goluh akan selalu tetap mamboan hanami bahwa kami milik Tuhan, karena itu harus selalu mengacu menurut pada Tuhan. Halani ai Bapa, domma ondos idop ni uhurmu bani ganup kuriamu. Halani ai pasu-pasu Ham ma haganup kuriamu on. Pasu-pasu Ham ma sagala na porsaya Bamu i sab tanoh on. Ganupan rumah tangga, keluarga ibagas kuriamu, dakdanak na maposo, bapa inang, das hubani haganup orang tua nami na lansia. Tuhan, ondos ma hu Bamu sidea. Pasu-pasu na gokan dear na humbamu ma inggot bani pargoluhon ni sidea. Masa-masa sukar, masa-masa sulit bani haganup kehidupan nami, lang mambahen hanami mundur manadingkon Ham. Tapi biarlah pengalaman itu akan semakin mambahen hanami yakin seyakin-yakinni bahwa Tuhan rap do pakon hanami. Haganup horja, pangarapan, rencana-rencana bani tahun na baru on, Tuhan, Bapa, berkatilah haganupan. Kami tidak punya kekuatan, tidak punya kesanggupan, dan tidak punya kemampuan. Tapi Tuhan kami boi do mambahen haganupan mardalan ibagas na dear. Tuhan na manggoluh do Ham bannami. Halani ai lang be habiaran sipabagalon nami. Tapi biarlah hidup yang penuh harapan, yang penuh dengan tonduy hasadaon. Benar-benar kami ingin menjadi pribadi na menyenangkan Tuhan, persekutuan na menyenangkan. Halani ai ijaga hanami ma karakter perilaku nami. Kami tidak mau mencederai hubungan indah na dob ibahen Ham bannami. Halani ai togu Ham hanami haganup. Kami tidak bisa berjuang sendiri. Tapi ada Roh Kudus na menolong, menopang hanami, sehingga kami akan tampil menjadi pemenang ibagas kehidupan on. Tahun 2021 adalah tahun penuh harapan, adalah tahun yang penuh berkat. Karena itu kami harus jalani apa pun yang sulit, aha pe na borat, ibagas Ham ma idompakkon hanami. Sagala haganup pagori ni kuria-Mu na boritan Bapa, pos uhur nami Tuhan, Ham do na marhorja, laho pamalumkon, laho mangurupi, anjaha laho mambere tongtong hamalumon in. Halani ai haganup tambar, tim medis, alat-alat medis pakon haganup na legan, boi do ibahen Ham laho pamalumhon. Papansing Ham da Bapa ibagas kuasa-Mu. Age haganup orang tua nami na lansia Tuhan, ihaporsayai hanami do panogu-noguon-Mu i tongah-tongah ni sidea. Halani ai porsaya hanami Bapa, bani tahun na bayu on tongtong do isarihon Ham, ihasomani Ham age pargoluhon ni sidea. Bapa na i surga, sonaha pe borat ni pengalaman nami bani tahun 2020. Ihaporsayai hanami, Ham do tongtong haporusan bani ganup goluh nami. Atap adong bani tahun 2020 marlungun ni uhur tarlobih halani parsirangan ni daging, pakon na hinaholonganni, sabou ma haganupan in Bapa. Ulang adong na tarsangkut bani lungun ni uhur in, puho ma hanami Tuhan, laho manatap, laho mangidah goluh na dob iberehkon Ham i tongah-tongah nami. Atap na mahol manorih horja, mahol pasal perekonomian Tuhan, tapi bani tahun na bayu on lang boi hanami madabuh ibagas tonduy na galek. Totap hanami marusaha Tuhan, tapi Ham do na pasaudhon, halani ai urupi Ham ma haganup hanami age kuria-Mu. Sonai haganup parhorja-Mu Bapa, sonai haganup age PHMJ i tongah-tongah ni kuria-Mu, pengurus-pengurus seksi pe. Ihaporsayai hanami toguh do sidea Tuhan, age buei halojaon hangayoton, gariada ra do adong persoalan homa bani pargoluhon ni sidea. Tapi Ham ma na mangidopi, Ham ma Tuhan na mangurupi. Tongtong ma bani tahun na bayu on, marhasadaon marsaksi mangidangi ma hanami haganup. Pasada Ham hanami haganup kuria-Mu. Pasada Ham haganup rumah tangga, togu Ham hanami haganup. Anggo adong hun tongah-tongah nami na galek, dihut ma hanami mambere gogoh bani. Anggo adong hun tongah-tongah nami na domma lepak manadingkon Ham, dihut ma hanami pake Ham laho mambobai sidea use. Ai paridop ni uhur banggal do Ham. Halani ai, bani haganup goluh nami, Ham ma sipujion, sipasangapon. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bani haganup hasoman na marulang tahun pe, ulang tahun partubuh age parrumah tanggaon. Dame na humbamu ma marianan bani pargoluhon ni sidea. Tambahkon Ham ma holong idop ni uhur, anjaha bahen Ham sidea gabe saksi-Mu, gabe harosuh ni uhur-Mu ma tongtong homa idalankon sidea bani panorang. Janah ganup kuria-Mu das dong na i huta, na mungkin manohu keluarga bani tahun na baru on, barang sandihari pe sidea mulak age hu kuria-Mu hu Jakarta on, Tuhan pasu-pasu Ham sidea, berkati setiap perjalanan mereka, dan biarlah segala sesuatu yang mereka kerjakan sadokah masuk bani tahun na baru on age bani haganupan parjumpahan-parjumpahan, ijaga, iparorot Ham daging pakon tonduy ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ori lape salosei pe pandemi COVID-19 on, lang boi soh hanami Tuhan. Kami harus tetap bani haganup aktivitas nami. Karena itu lindungi, jaga, ambahni manjaga protokol kesehatan hanami, perlindungan dan pemeliharaan Tuhan itu akan semakin meneguhkan langkah-langkah nami. Tarima kasih Bapa, ondos ma hu tanganmu hasadaon nami sonari ronsi sadokah ni dokah. Amin. Kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, sonari das ma hita laho patumpu galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobei. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu ganupan na dombaku on. Seng bulih be sirang na ramat Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom. Horas ma banta haganupan. Nasiam bapa, inang, sonai homa ni age na maposo, na manrihuti ibadah on i rumahta bei. Selamat tahun baru banta tene, tahun 2021. Parlobei ni uhur nami tarima kasih hatahononta hubani Tuhan halani boi do mardalan dear ibadahta atap kebaktianta bani sadari on. Tarima kasih homa hatahonon nami hubani bapa pandita nami, na dob padaskon ambilan, ase gabe gogoh hita haganup ibagas na manghadapi tahun 2021 on. Ulang gobir, ulang mabiar, tetap ma hita marhaposan hubani Tuhanta. Jadi ai ma ni uhur nami tene, ase hubani hita haganupan na mangambil bagian bani pelayanan sadari on, ase hun lobei on ma hita padaskon salamta, selamat tahun baruta, sonai pokon ni salam sehat hubani haganupan, ase lambin ma marmulia goran ni Tuhanta. Jadi nasiam bapa, sonai age inang, pakon na maposo haganup, on ma hanami na melayani ibagas minggunta sadari on. Ase angkat hita ma tanganta, salam sehat, angkat hita tu atas, horas, horas, selamat tahun baru, tahun 2021 ma hubani nasiam ganupan, jemaat nami na mengikuti ibadah.